Khulumka takuktai bukuk song jotono no lamsogo ani channel edu tips kok borogo bahai tongbai takuktai bukuk song wansogo jotono kahamno tongbai na takuktai bukuk song sung tinichin video je chakri kainini khobor tui phaika omongkha kaisa besorkari সংস্থানি tei yakhaiba sungobono non government organization bohini mano non government organization through je duita chakri ni tei jengtini kok salainai chen video amoni bagai norok ni kono achak high qualification rok bo nangya norok shuru matro 12 pass hangkaino norok o job ni bagai apply khaimano tai kisa misa norok jodi kam khai experience rok tong hangkaibo norok o job no apply khaimano tahutai bukhuk song o chakri rok kintu norok ni bagai part time basis so suitable ngi mano norok jodi regular basis rok o chakri no khaina musung tongkai hoito norok bagai suitable ngi phano ngi mano ke tahutai bukhuk song jengtini chin video je duita chakri ni tei kok salainai be sarkari chakri Nete, oboniti no jeng tini kicha details rok nailai bini qualification rok besek sanjaka salary ni kok rok besek seika tai nangmani details rok borok tam sai rikha obonoti no jeng tini kicha kok salainai phaidike takok tai bukuk song le akari jeng tini chino video no chenglai sinai video no chengya sakang ani kaisa chikonsa koimung lamsogo takok tai bukuk song ani channel edu tips kok borogo takok tai bukuk song jeng chini channel o kok borok bai daily chakri ni khobor tai educational video rok no norok ni bagai tui phayo hangke takok tai bukuk song norok jodi chini channel o katalangui tongkhangke chini channel no subscribe khaina di tai notification bell no bo click khairi di tamoni bagai hingke jeng jefuru video upload khayo norong thani jotonse sakang sogaina bagai aboni logi chini kok borok bai sanamjak video rok no norok sajagoi tongkhe chini video rok no norok kicha kosto khai like comment and share khairi di chini borok ni bisingo phaidike takok tai bukuk song jeng tinini chino video no chenglai sinai takuktai bukuk song non government organization through puilano je chakri ni khobor ongkori phaika omongkori phaika manager post ni bagai tai o jaga borok je qualification ni kok sajaka o jaga borok saka minimum 12 pass hangkai norok o chakri ni bagai apply khaimano abon logi BA ba BCom khaijak tongkhaibo norok o job ni bagai apply khaimano logio jodi norok ni kono kam khai experience rok tongkhaibo norok o job no apply khaimano boyos ni kok borok saka 20 থেকে 40 বছর মানে 20 years ni simi 40 years joratei norok ni boyos na nangnai salary ni kogo borok sika 7000 protek maso nong rang rijaknai aboni pore borok nong no saka norok jodi o job ni bagai interest tongkhangkai kaisa application form o nong ni basic details rok no fill up khai borok ni je office somani o office o thangai joma marinai joma rinani date borok sawi rikha september ni 1 tarik ni semi september ni 7 tarik ni bisingo norok ni application form no joma marinai tai oboni bagai time rewi rikha fungni 10 tan semi diboni 2 ta ni bisingo kintu norok thangai joma marinai aboni pore borok saka norok je furu nong ni আবেদন পত্র বা অ্যাপ্লিকেশন ফর্ম ন জমানা থাঙ্গো বং অফিসো আফ্রো বং অফিসো ন নোটিস বোর্ড থেবাজাক তংনাই অবনি বাগৈ ইন্টারভিউ ডেট তাই ইন্টারভিউ নি টাইম রক বুফুরু আমরক নরক আজাগানো নুগি ফাইনাই তলাও বরক নি অফিস নি এড্রেস রিউরিখা অমংখা বড়পাথরি গ্রামীণ কৃষি সমবায় সমিতি তাই প্রেসিডেন্ট নি মুংখা বড়পাথরি PACS লিমিটেড নরক borok ni o office o thangai norok ni application form no submission khaimano norok jodi o chakri ni bagai interest tongkhaiba aboni pore takoktai bukuk song next je chakri ni khobor ongkhori phaika omongkha kaisa Amazon company o khoroksa borok najangnai aboni tui o chakri ongkhori phaika Agartala ni Amazon office o borok o jaga o requirement ni notice kari rikha borok saka norok jodi o job no khaina musung kangkai norong thani 2 wheelers ba bike tona nangnai compulsory tola borok jogajog ni ঠিকানা ba communication address rewi rikha omongkha Agartala Dholeshwar road number 13 near Blue Lotus Club contact number borok rewi rikha omongkha 6909526355 yakeba 7005843342 norok or number call khaibo o job niti details sangri mano norok jodi interest hangkaiba o job ni bagai norok apply khaimano Agartala ni kaisa Amazon company o chakri na jang nai tongo hangke takoktai bukuk song tinini bagai asono jeng tini chini o chikonsa video bo Tripura o ongkhori phaimani duita besorkari chakri ba part time job ni bagai jeng kok salaika norok jodi ani video no chajagoi tongkhangkai ba ani channel o katalangoi tongkhangkai norok ani channel no subscribe khaina di ang omo haino norok ni bagai salburung chakri ni khobor tai educational video rok no upload khai tongo jate norok ni help ungthong hinai ang o video ro kok borok bai sanamoi tongo hangke please takok tai bukuk song norok jodi an o video no nai tongkhangkai like khaina ta pukdi tai sin borok ni bisingo o video rok no share khairi di khulumka takok tai bukuk song jotono no jai hind